សូមជម្រាបសួរប្រធានអ្នកស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់វីដេអូ Vibe Game យើងត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងវីដេអូ Battlefield 1ហើយអរគុណអ្នកហើយមែនតែនជាមួយនឹងការទស្សនាជាមួយនឹង Battlefield 1ខ្ញុំគឺពិតជាចូលចិត្តជក់ចិត្តជាមួយនឹង Battlefield 1ហ្នឹងមែនតែនមែនដែរខ្ញុំសូមសរសើរជាមួយនឹងការលេងអាហ្នឹងចង់ឲ្យថាអានេះគឺបើកផ្លូវជាង Call of Duty ទេណាបើមិន Call of Duty វាអាចបើកផ្លូវតលាយបែបហ្នឹងឯងគឺវាបើកតែផ្លូវតាដែលយើងត្រូវទៅគឺបើកអស់អាហ្នឹងឯងបើមិនយើងដើរផ្លេសេងក្រៅពីហ្នឹងគឺយើងអាចចូលព្រៃអាចផ្លោះដបងអីកើតទេប៉ុន្តែខ្ញុំសូមសរសើរកែនេះមែនតើសរសើរហ្មងសើអត់ដាច់ពីមាត់ហ្មងមិនដឹងថ្ងៃណាបើចេញបាត់ទ្វារលើបន្តទៀតខ្ញុំលេងដល់អត់ខ្ទេចមែនណាតាមលេងឲ្យទៅអស់ហ្នឹងចូលចិត្តមែនតើហ្មងប៉ុន្តែខ្ញុំយ៉ាប់តំយ៉ាងនេះត្រង់យើងក៏អស់ជុំនេះគេ play គេមែនក្រេ6ដានដែលមានសេវាកម្មទិញលក់ Hero JX AK Crazy Action និងមានទទួលដាក់ VIP ដែលមិនខ្វាញ់នៅក្នុង game mobile កំសាន្តរួមមាន Mobile Legend, Raw Fire, Rule of Survivor, PUBG និង game កំសាន្តដទៃទៀតជាច្រើនលោកអ្នកអាចស្វែងរកព័ត៌មានបន្ថែមតាមរយៈតំណលីងនៅខាងក្រោមសាកភ្លើងនៅដើមសំខាន់គឺយើងអស់គ្រាប់យើងនឹងទៅរកគ្រាប់ណាអាលើកមុនសម្បូរគ្រាប់មែនតើអូនិយាយមកយើងអត់មើលនេះអានេះកន្លែងដាក់គ្រាប់នេះនេះវាមានសញ្ញាវាដែរបាញ់មែនមានប្រើក៏បាយទេណាអានេះមីនសត្វតត្រូវការសំខាន់គ្រាប់ហ្មងស្នៃផើនេះគឺមានម្ដងមែនទេយើងយកផ្លូវនេះវិញអូខេយើងដូរបានតាមចិត្តល្អល្អនេះអូខេដូចខ្ញុំនិយាយចឹងវាក៏បើកបានដែរវាមានមកផ្លេចឹងយើងអាចបើកបានទាំងអស់ចឹងវាមិនល្អអើយអូខេតោះឥឡូវយើងចេះមើលកន្លែងខ្វក់ផ្លើងហើយអូខេតរខ្វក់ផ្លើងសិននេះត្រូវហើយចេះថាគេអត់មានមិនវៃតែមានគ្រាប់ទៀតមានតែកំភ្លើងចុះណែម៉ាគេបិអញមើលកំភ្លើងគេកើទុកចិត្តបានអត់ហ៊ានទុកចិត្តទេហើយដបអីណាហ្នឹងណែផៃមានមកគ្រាប់គេអាចទទួលយកបានណាំបើ3កំភ្លើងលេខ3អូខេតោះឥឡូវយើងត្រូវការទៅកំតិចអឺតែវាមានឈ្មោះថានេះ engine component ណាអាហ្នឹងគឺម៉ាស៊ីនអឺសម្រាប់ធ្វើដំណើរម៉ាស៊ីនរកក្រុមម៉ាស៊ីនអីចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវការទៅកំតិចអាហ្នឹងអស់លើមុនគឺយើងធ្វើបានមួយឯងនៅសល់មួយទៀតនៅសល់3ទៀតអានេះអត់មាន map មើលណា map វាមានតែអញ្ចឹងហ្មងអត់មានចុចមើល map បានទេតោះលើមុនអាកន្លែងនេះក៏យើងព្រួចតែប៉ុន្តែយើងអត់តាមបានធ្វើអីទេអត់តាមបានដោអាឆ្នុកវានោះមិនដឹងស្លាយហក់លោចទៅណាសេះនេះមែនយើងបានទទួលបានជោគជ័យកន្លែងហ្នឹងប៉ុន្តែយើងអត់តាមបានដោនេះແມ່ម៉ាស៊ីនវានេះចាំមើលខ្ញុំអត់ដឹងចូលដែរវាមូខ្សាក់ចាញ់បានតែថាអឺបាត់តែមកខ្ចៅគឺធ្វើការអានឹងវាឈប់ដំណើរការហ្មងបែបមានអីចឹងអូខេតោះនៅសល់2ទៀត2នេះយើងអត់តនុកចូលទេអីវាឆ្ងាយអាត្រង់សង្គ្រាមលោកទី1មានជីសេះនេះអានឹងក្នុងអ្នកថោនេះខ្ញុំប្រហែលជាអត់បាន5អ្នកថោនេះអានឹងសង្គ្រាមលោកទី1ក្នុងឆ្នាំ1981ហី1918ទាំង1981ជាអ្នកឃើញតាបាញ់ sniper អត់ល្អសោះពួកអត់តាន់សើចេះបាញ់ស្មានដៃអត់ត្រូវអើសុំពីកន្លែងទៀតមកលោកកន្លែងណាខ្ញុំត្រូវទៅវាអាលោកក្នុង map អើយ៉ាង
ហើយយើងនៅឋានឯងព្រោះយើងអត់តាមមកបងនេះតាអូនោះសញ្ញាទៅចិត្តចិត្តនឹងដែរនេះណែនាំបាទអូខេនេះត្រូវហើយសាវែនជិនស្ពតទេចាស់វ៉ាន់សាមួយចុងក្រោយនោះកន្លែងហ្នឹងជីកទៅជីកមកនេះសញ្ញាវាសញ្ញាវាលោតចឹងដល់ពេលយើងអាចចាក់អារម្មណ៍មើលអានេះសង្គ្រាមនេះយើងលេងតែម្នាក់ឯងហ្នឹងឯងចិត្តហ្នឹងដែរអូខេចេសអញកោបាត់អូវាបោកអាខ្លះមែនប៉ុណ្ណឹងវាស្តៀងគ្នាដល់ពេលហ្នឹងយើងត្រូវការចូលមកចូលមកមើលនោះម៉ាស៊ីនត្រូវក្រោះវាអាពេលវាមានច្រើនកន្លែងអញ្ចឹងវាឲ្យយើងធ្វើការឆៃមើលណោនៅខាងនោះអាកន្លែងយើងទៅយកសេះហ្នឹងមួយដែរនេះវាឲ្យយើងឆៃមើលអានេះខ្ញុំបាញ់ខ្ទេចអស់ហើយណាបើអត់មាននៅកន្លែងហ្នឹងបានតែវានៅកន្លែងនោះនេះមើលគៀននេះទៅនោះមានតាហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយ yes That's all of them Very good តា But the best ឡាប់ទៅ best មិញគឺ Edward ហ្នឹងហើយគឺ Edward តាគឺ Tencent Go Hi Hi Sợ đánh Tớ đi bị lưu nha Get back to the base Thế giới phía xa mình tên mà Anh ấy có lấy đám bè cũ ấy. Load À không load Chồng À bỏ lên gió Đông load Đông ăn load nữa Cô ấy bạn Yes Ok, ta Ư, thở vào rồi Ư, cái chắp ba vào rồi Ư, Ư, ngọp lấy Ngọp lấy Ô, mớt mà nó chú ý Mớt mà nó mà vinh Very good Vì tao biết mình plug ấy, vì mà vinh សំណាងហើយអានេះរត់ចោលតែវាថាវាបិញផ្លូវ We'll find one You're the driver មកវិញថានឹងកំសាកញីឥឡូវវាមកវិញសោះណៃស្ one boys Yeah You did good to me ខ្ចៅនឹងគឺយកមកមួនេះដកខ្ចៅពីអានោះម៉ាស៊ីននឹងមកមកដកម៉ាស៊ីនកំភ្លើងធំម៉ាស៊ីនកំភ្លើងធំម៉ាស៊ីនរត់កោសយើងនេះអឺអត់ឆេះទៀតឡើយ Everything ចុះអឺវាពឿខាំងវាអត់ឆេះអ្ហ All I've done is live my life by the manual by the manual វាថាវាបានធ្វើត្រូវគប់ចុងជ្រោយហេតុអីបានអញ្ចឹងYou stupid! បែបខុសឲ្យមួយ Stupid! Bloody machine! ឆើឆៅមែន Come on! Come on, Bess! Pull yourself together and work with me here! ឆើឆៅ Fuck's sake! I thought you liked a bloody... Well, fight!
good, Edman. Edward. I don't know why. She likes it when you swear, boy. Okay. All right, Edward. Rendezvous is past those hills in the distance. Just find that village down there. All right, lads. Hang on. Here we go. New object. Left flank. Advance through the village. Moving into the village. At a bullet. No, quan ông miên tiếp là mày mau đi. Mind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against. Ok, à, nhóm chè phá ấy, anh ấy mấy lưu ấy là bạn mau của mối chiêng tới chân. Bạn mau vui là dương là miếng con gặp nắng mà chúi sao. Cú là miếng con gặp nắng mà chúi mẹ đà. Mình cua mau tại chân đi. Con cũng lắng yên chán nè. Nhưng bay clear đó nâng ấy bị cua mà tan khỏi. Here they come! Machine gun ready! Ừ! Chung! Nhẹ bia! Chung! Mau đón tiến! Chỗ ạ. Ôi, đang sập xong rồi này. Xong cái gì anh. Anh đang không lấy mơ bây giờ khơi rồi. Manh phiếu xuất. Manh phiếu xuất. Tỏ à, tơ vô đấy. Thế này bánh làm giúp bánh vô đấy. Thế này chỗ mày. Nhưng lên được khỏi mình. Ô, bay ra ca đấy, đừng khang khỏi. Tỏ tỏ tỏ, tâm mốc sân. Điện mùi sâu sao mới điện nè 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 viện ui bánh khó thế này cái sao ừ nằm mốc mới điện u chớn mày trong ổ tên này ừ xong khó phải lươn tí vào lúc mới điện yes sai hay chôm nếu bánh mang thế là gì ấy ui cũng có bánh mang thế ôi là cái đài repair ở đây pho này à nó bị mờ khơi chứ này chia bên thì trận ok rồi kia rồi á xì năng muối tới rồi từ ơi à tới từ ơi anh trăng bánh muối xóa mẹ ồn chồng bóng cho nó cắt sự khuyên lúc ưu tí hay ồn long spin cá nó à nè cá được lẹ chú quá chọp học hồi ở trái nhất này rock rock về xu lỗi như lan thua ông đá này lâu mà mỏ này ấy nha lòng đại spin nào lên châu ạ châu à đang tia đây trong có đông trai có bay mà ơi ủa, nếp mới chờn mày. Nếp à? Ơ, rock rock này. Ai chai đã khó. Mẹ chai rốt là chai đã khó. Trông. Mà anh thử thế là chừng ấy. Tụt lấy. Ở đây, cái này bỏ lo. Đi theo bạn. Ừ, viên mau đo rồi. Ở đây bị hốt khơi nha. Mùi tiết này. Mọt đo rồi. À chừng ấy, mà hốt tam khối rồi khơi mới này. She's ready to go, Edwards.
Thế là tao qua này, thế là tao qua này. Nè, à nó pro hỏi chú mấy anh. Áo sẽ tắt ngò mắt anh nâng. Là ngôn xây mà. À bà tao bán bao nhiêu vô thật lẽ tắt. Chọc phong mê nha ta chọc phong mê. Mày chào. Nhưng mà đang thập khung với ngay đoạn này. Bà xanh này dương giờ đánh mơ map khơi nhá. Xin mời khơi mà nhưng đang thật đo nào đó này. Yes! Complete đấy. Train tracks. There's a train yard on the other side of this hill. But we'll cứ chọn cái này là hôn bóng Advance Bolan Vail nhà tỏ. Bà này thay dương thử survive cho mùi nâng lâu nâng tới đấy. Nhưng đi phía ai 300 phía rồi xin. Mà mission viết quay mình tên. À nếp đưa chứ mission thì mùi luôn nè. Alright, here we go. This is a staging area. They're fixing to retake Cambrai. So we drive straight through. And what? Let them surprise everyone. Nè, này bên nước lại nâng tiết. So what's the plan? What's the plan? If we hit them hard fast here, we can make a difference. Six shoe balloon rail yard. Let's bloody do it. Right, keep moving. Six shoe nó mang smile nâng cầm tích. Off balance and let's hope they don't realize we're on our own. Nè, cái nông ca bánh kia cứ smile nâng cầm tích. À nó vừa bóng mặt căng của lương thông ạ. Mày nhỉ. Tại em thơ xì bắt rồi. Chôm chẳng lấy vô. Mày nhá thử. Ấy vậy, còn mày nhá vậy. Yes. Bastard. Chê mày rồi. Ngỏ đó quá. À chắc ấy. Sorry. Chị chào bạn này chứ. Pi nè. Pi nè, pi rốt rong. Mà trời xuân mà rồi. Cho mà rốt rong cái khăn máng nè. Ui, bằng phần này dây thiệt. Phẹt cả đá phần này bà rồi. Con lá mới. Cho cả lá khổng tui, với mẹ thử. Mùi thiệt. Ây chá. Phần này áp tu thiệt. Mùi thiệt. Ây chá. Chẳng có mến. Bày crop à. Chạy hơi bày crop tiết bằng tu. Ở nè. Ây chà. Ây chà. Nè kê chà. Thôi nhầy. I see you bro. I see you. Màu ấy. Chôm. Chôm mà này cục lương thông. Cục lương à thông mỏ hả nắng. Nè, có tích bắt đấy. Ây da. Vô cục lương nó mà mạnh dữ. Nên bất đầy mơ nghe giật rơi mấy nè. Nè. Vô tôi hủy em rồi. Này, Adma slan, Adma slan phải Adma. Adma không. Nè không nó tiết rồi. Nè. Sao vậy anh. Tịch lòng. Chạy lòng mà chiêng tiền. Oh my god. Ót mớ, ót mớ. Ở đây lên sao ấy. Mau đi đấy. Mau đi đấy. Mùi sốt. Pi sốt. À nó xuống bán nhỉ. Thế vậy. Mày sốt. Chồm. Mùi điện. Buông crop vào phòng tu tiên. Cá đây. Chôm. Mà ở khán đây mua tiên đấy. Tớ thôn vào rồi. Mùi xe mà ơ. Còn 20% chiếc nữa. Ở đây. Bạc băng, bạc băng. Băng ở đây. Ok. À nó bắn lên chưa? Mới thấy chưa? Cao đẻo vào nữa. Thật xịn đi xuân. Yes. Oh my god.
Yeah. Bastard. Ui, tụt tử lại. Chẳng nghe ai vô. Nhà ai đó thở rồi, smile rồi mình. Mà mùi smile luôn. Mùi smile. Trong hộ tên này. Trong hộ tên này. Yes. Destroy the counter attack fork. Chồng chuyên hoa mẹn. That's exactly where they'll be coming from. Edwards, find us a position so we can hit them when they arrive. Thao xe mấy cái ban vậy tham. Cư dân trăm mơ cái lại đã lỗ. Xuân áp cục tích. Bộ châu mau mấy nhỉ. Cư bộ counter attack. Attack for ban này bộ nâng vi trăm supply. Vi trăm mơ nè sao. Nè nè mau rồi. Nổ cái mau rồi. Mau ấy nâng counter attack for. Môi sôn. Này. Lắng này. Pi sôn. Bay sôn. Nó to tung kia này. Lại nó bánh má đi. Ô, nó có bánh thử có bá luôn rồi. À lá nó xuống bánh đi. Không mò chui mò xin ám rồi. Nhưng sao mà dài vô mơ sân. Không tính lan sao mơ sân. Ô, ẩn bàn đây nè. Nào vậy. Trông của đông trái. Trông của cái ma bị gói mến. Cái ma bị gói mến. Nhi ạ. Nhớ chán với ổn. Lán mấy ổn. Đại thở có ba lớn nè. Đăng cả lư ấy vậy. Ây da, ây da, nó bánh khó liệt cái nè. Nè, chỉ được bánh khó liệt. Có bay đi. Thôi, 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 thôi. Thôi. Bánh thở nè. Ừ, mau bị mục đi. Ừ, no, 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 no. Cứu mày chứ. Cứu. Chả lắng ngớp chứ. Tớ bỏ biết rồi. Ở đây. Đấy, tớ đấy. Bỏ biết tớ đấy. Game của thằng không mày. Trong cháp à. Đã nằm phó tiêu sân. Cháp phây viện. Ok, mũi tiên. Đây nè. Trông, trông khó vậy kìa. Trông. Sao hao mày. Bánh một smile cho mồm à. Ừ. Chẳng mang cái tịch. Let's get Bess doing what she does best. Very good. Ta, đi mà cho ăn đi đó. Nè, bây giờ mà cho ăn đi đấy. Cho mà đi thôn chừng môn đi đấy. Chung. Oh. Oh. Này, chẳng hỏi tao này ổn. Chung. Đôi thấy việc chẳng chẳng. Buồn quá vậy này. Cho mấy sao mà chẳng. Thì em khó vậy. Đó là
thoát cá đây. Ư mau rồi. À tôi cho mau đi. Tôi cho mau đi. Tôi cho mau đi. Yes. Oh. À thon thon nó máu nè, giáp nè. Ở đây là dương pun kiên kiên nữa rồi. Xuống đây khá chơi bị bọt dương đấy, mà bọt giáp rồi. Sản án đây là cơ dương cứ chiêm khoản ba đấy. Ơi, mạnh khó hẳn lùi mà. Khoan nó máu rồi, lên bật pun với việc rồi. Đen ผมมวยปะปะครบ มอง ขึ้น อันนั้น มัน ครั้ง ฮะ ส่วน อันนั้น มัน ครั้ง ไอ้ เฉียง มา อ่อน อันนั้น มัน ครั้ง อ่ะ สัว บุญ ครบ ปะแตน ดิ 3 ครบ สา 4 เนี่ย รำ ไป ได้ ไป ไป chú ơi, bị khóp đi. Dài dài dài, đi mà. Yes. Ba trăm phí cái, cao thì em phi rồi vậy. Nè sao mũi tiếp hai giờ sao tui? Nè mẹ. Chẳng kháng mẹ nó, score cho nó sao vậy? Score cho nó xây vậy, nó sao vậy? Coi chừng nó sao vậy ôn. Alright. Event to the Camp Bryce Rendezvous. Ta cứ ta tam lơ rộp lưng nè. Anh nó khai railway á. Rail jab railway nè. Don't you go thinking you can drop dead on us now. I'm fine boys. Just tired from all the fun. Come on now. Trông nó bay kìa. Ui, bên đây thấy mày. À lấy bạn. Ui mấy chẳng. Ừ, ngó bạn. Rendezvous coming up. Hold on sir, I'm not gonna let you DOW on us. Fix that track, Edwards. Ờ, chạy một chút chút liền. Khóa máy. Ngó bạn. Trời bảo viên bán nó chóp á. Ta đây. Tích ngọn. Chóp bạn. Ngó bạn lúc tới. Lo. Đại chỉ dấu nó tung ngọt ngọt này lấy. Oh my god. Townsend. Thời quả ba đấy nè. Tung ấy. Tung ấy. Sorry, Bex. Cây là cây. Chưa cung. Vì sao lạp to hả? Sốc chất ngọc lần này á. Ta Thonsen ơi, sao đài mình tên à. Ta sao lạp kìa. Ta ngọc ta Thonsen. Sao mất mà nó sao nên Edwards. Edwards. Thưa mày, bạch chè hẳn mặt đấy nè. Đã ở tầng cho món.
អូតំងចប់មួយមីសិនអ្នកផងនេះលឹងលេងឡើងមកឆ្អែតឡើង3វាហ្មងចប់មួយមីសិនវាបាត់ទៅវាវាន់សំសំសាវអឺមកខលឌូធីយើងគឺយើងលេងតែម្ដងនេះគឺអាចចប់វាស្ទើរ40នាទីអីហើយបាយអាចាញ់បើសិនអាចាញ់ទៀតយូរមែនតើហ្មងអឺ never គឺចប់មួយខែក្រោយមកគឺចប់សង្គ្រាមតែបានប្រចាំចាំមួយខែប៉ុន្តែវាអាចនឹងមានអីទៀតជាមួយមើលអានេះនៅក្នុងឆ្នាំ1918គឺចុងសង្គ្រាមលោកទី2ត្រូវហើយអឺលើកទី1ហ All right អ្នកទាំងនេះគឺយើងបានបញ្ចប់ជាមួយនឹង mission ទី1ហើយខ្ញុំមិនដឹងស្មានថាសាច់រឿងវែងនៅថ្នាក់នេះ3វគ្គបញ្ចប់ហើយនៅក្នុងនេះក៏ខ្ញុំមិនដឹងថាវាចង់និយាយពីអីដែរចាំមើលខ្ញុំព្យាយាមមើលបន្ថែមទៀតនេះវាមានឲ្យយើងដើរបើកអី quest ឯណាណាច្រើនអញ្ចឹងណាអូខេឃើញថាមានអីច្រើនតែខ្ញុំអត់បានចាប់អារម្មណ៍មើលហើយចាំវគ្គក្រោយគឺយើងលំអិតជាងនឹងទីទៀតហើយសោកស្ដាយមែនទែនចំពោះតា Townsend គឺត្រូវបានស្លាប់បាត់ហើយដោយសារគាត់លះបង់ជីវិតរបស់គាត់ជួយក្រុមរបស់គាត់បើមិនគាត់អត់ជឿគោះក៏គាត់អានស្លាប់ម្នាក់ឯងអញ្ចឹងចូលអញ្ចឹងឲ្យងាប់ទាំងអស់ហ្មងទៅអូខេអញ្ចឹងអរគុណអ្នកទាំងនេះសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាជាមួយនឹងវីដេអូ Battlefield 1វគ្គ3នេះហើយសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងនេះនឹងពេញចិត្តវីដេអូនេះបាទពេញចិត្តកុំភ្លេច Subscribe Button ហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅ Part ក្រោយទៀតបាយបាយអត់ទេសូមជម្រាបលាបាយបាយ